Oh, nggak bisa. Bos, ya Allah, bos, sabar bos. Penumpukan sih pengalihan jalur bos. Hujan deras dan angin kencang melanda Kota Malang pada Sabtu sekitar pukul 13.40 WIB, Sabtu, 14 Agustus 2022. Hujan deras ini mengakibatkan 2 pohon tumbang yang terletak di SMKN 7 Kota Malang dan di Jalan Sulawesi. Untuk di Jalan Sulawesi, ranting pohon sempat mengenai 2 kendaraan roda 4 yang parkir di depan gerbang SMAN 5 Kota Malang. Warga sekitar mengatakan, saat kejadian pohon tumbang tersebut, kondisi hujan deras disertai angin kencang. Setelah peristiwa itu terjadi, arus lalu lintas sempat terhenti sebelum petugas BPBD Kota Malang dan Dinas Lingkungan Hidup datang ke lokasi. Proses evakuasi pun dilakukan, dan selesai sekitar pukul 15 waktu Indonesia Barat.